Chyeju kaba sai, ya ngai gaw, Manmaw ginwang Manje Buga Hkalup Hpung a ningtau hpung up gam lit hpe gun hpai nga ai, Reverend Lahtaw Zau Bawk re, yung e shingni hkrun lam hta asak aprat naw ram ai ten tsap ai shaloi, Hka Pra Zau Bawk nga ai mying hte e nga lai wa sai re. Dai majaw, dai ni anhte myu wunpawng sha ni hpe e Karai Kasang jaw ya ai, ndai Wunpawng Madum Sumpyi yung e mahku nsen ni hpe e ngai dang di dang dep ai, chye na hkawn hkrang ai, wa mu dep ai, wa na dep ai, ndai lam ni hpe e, dai ni htawm hpang prat na anhte kashu kasha ni tsawm sha chye na hkawn hkrang la lu u ga matu, dai ni ndai Wunpawng Madum Sumpyi, Wunpawng yung e mahku nsen hte seng ai lam hpe e, anhte a kanau kasha ni a matu dang di dang dep ai daram shakut shaja ap nawng daw jau nga ai re, ngu nna shawng nnan shachyen ya mayu ai re. Yang gaw, ya anhte Wunpawng Madum Sumpyi hpan mahkra gaw, anhte ndai pentatonic scale ngu ai, anhte nsen hkum manga a kata kaw e, anhte Wunpawng sha ni a shingni ndai yung e mahku nsen ni hpe e shapraw nna anhte galaw ai re. Rai yang e, anhte Wunpawng yung e mahku nsen ni gaw, anhte ndai chromatic scale, diatonic scale ngu ai anhte nsen chyen ni hte lawm nna gaw kap ai lam anhte nau n galaw ai. Grau na gaw anhte do re mi so la ngu ai ndai nsen pentatonic scale kata kaw e, anhte gaw, anhte Wunpawng yung e mahku nsen ni hpe e shapraw ai re. Dai kaw e anhte ndai Wunpawng Sumpyi gaw, grau na gaw ndai manau kaw mung anhte dum ai. Rai jang, dinghkrai hku na anhte hkawm ai ahkying aten hta e, dinghkrai hku na pru wa ai, byin nga ai, byin da masa, mu mada ai, mu mada masa, hkam sha lam ni hpe e hkan nna anhte shapraw ai, anhte Wunpawng Sumpyi majan nsen ngu na anhte nga ai. Dai kaw na anhte langai mi gaw, anhte Wunpawng sha ni yawng hkra myit hkrum mang rum, anhte myit mang rum nna anhte jawm manau ai, manau poi kaw e, ndai Wunpawng majan, Wunpawng manau hta e anhte manau kaw e, anhte manau chun hku nna mung, Wunpawng Sumpyi hpe dum lang ai. Ngut ai hpang, lai wa sai ahkying aten na anhte a kanu kawoi ni, anhte shanhte a kraw dung nsen, kraw hkrat nsen hte e, kraw hkrat nsen hte e shapraw ai, ndai Mamhtu Yoi I, ndai ni hpe anhte dum ai. Na, dai ni du hkra gaw anhte Wunpawng Sumpyi hpe gaw ndai hpan mali hku nna anhte dum ai, manau dum ai, manau nsen gaw anhte dum ai, htawng ka ka ai gaw anhte dum shapyaw ai. Ngu jang e, anhte majan I dinghkrai hku nna anhte dum ai, na anhte ndai Mamhtu Yoi I dai hku nna dum ai. Nang gaw, lai wa sai ahkying aten ni hta anhte a kashu kasha ni gaw, ndai Wunpawng Sumpyi ngu ai hpe e, anhte gaw langai hkrai hku nna sha, I dinghkrai hku nna jai lang ai hpe e shadu ai, rai timung ya, ndai hpe e, dai ni na anhte international, anhte standard de shang wa hkra nga jang gaw, shi hpe e solo hku mung dum na, duet hku mung dum na, trio hku mung dum na, quartet hku mung dum na, mass hku na anhte mai dum lang ai, grai manu dan ai, Karai Kasang jaw ya ai sali wunli langai re ngu na, shawng nnan tsun dan mayu ai. Rai majaw, ndai ya, ndai shata gaw chyeju dum shata rai nga hte maren, shawng nnan e ngai htawng ka scale langai mi hpe e, ndai Wunpawng Sumpyi hte e shawng nnan dum shapyaw dan mayu ai hku re, ndai gaw htawng ka ka ai shaloi, anhte atsawm sha ndai hkan mai dum ai mahkawn langai mi re, yang gaw anhte mangai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai htawng ka yung e mahku nsen hte e anhte shapraw ai Wunpawng Sumpyi nsen re ngu na, yawng a shawng nnan na Wunpawng Sumpyi nsen hpe dai hku nna dum dan mayu ai re. Ndai gaw anhte htawngka sake hpe e, anhte shi a tempu, ndai lawan ai, lanyan ai hta hkan nna, anhte Wunpawng sumpyi hpe e, htawngka ka gaw ndai hku na anhte hkan dum ya mai ai. Ndai hpe e, anhte dai ni na anhte a kashu kasha ni bai sharin ginlen la lu u ga matu, ndai ni hpe anhte stap kaw bang da chyalu re nung ni mung nga sai, ngu nna mung tsun dan mayu ai.